na próżno w noce bezsenne przetrząsam archiwa mego szlachetnego rodu. Nigdzie nie mogę znaleźć przyczyny odwiecznej nienawiści rodu Capuletów do Montekich i odwrotnie Montekich do Capuletów. O, ale oto moja córka Julia właśnie wkracza do gabinetu. Ojcze, przychodzę, by podzielić się sekretem mojego serca. Kocham Romea, syna Montekich. I on mnie kocha. O, piekło! Pobłogosław nasz związek, ojcze. Ty miałabyś wyjść za syna naszego odwiecznego wroga? Za Montekiego? Prędzej moje oczy zmienią orbity niż ja. Wyrażę na to zgodę. Powiedziałem! Już północ. Oto znajduje się na balkonie Julii. Drogi Romeo, z powodu odwiecznej nienawiści naszych rodów, mój ojciec odmawia nam swego błogosławieństwa. Moi rodzice są również nieprzyjednani. Odwieczna nienawiść dzieląca nasze rody, oto przyczyna naszego nieszczęścia. Nie pozostaje nam nic innego, jak wybrać wspólną śmierć. Nie. Nie. Znajomy pustelnik dał mi narkotyk, który sam wynalazł. Nie rozumiem? Za chwilę zrozumiesz. Narkotyk ten uśpi nas na 60 lat i spowoduje, że będziemy wyglądali jak nieżywi. Gdy się obudzimy, minie już prawdopodobnie złości naszych rodzin. Będziemy mogli w końcu bezpiecznie się kochać! Mój drogi Romeo, ale jeśli dobrze umiem liczyć, to w chwili, gdy się obudzimy, będziemy mieć 75 lat. To prawda, lecz ten cudowny narkotyk pozwala zachować młodość. Za 60 lat obudzimy się równie piękni i młodzi jak dzisiaj. Pijmy! To cudowne. Pijmy więc. Pijmy! Ale uprzednio połóżmy na kominku list, w którym wyrażamy wolę, by nas razem pochowano. Pijmy! Wszystko przebiegło zgodnie z planem. Pod wpływem narkotyku spaliśmy 60 lat. A teraz wieczorem, około 7:15, bez zwrócenia niczyjej uwagi opuszczamy nasz grobowiec rodzinny. Jesteśmy jeszcze młodzi i piękni. Tak jak byliśmy piękni w dniu naszej pozornej śmierci. Nic nam nie przeszkodzi teraz w naszej miłości. Nasi rodzice od dawna nie żyją. Rody Capuletów i Montekich wybiły się co do jednego. Jesteśmy ich jedynymi żyjącymi potomkami? Nie, drogi Romeo. No, nie jedynymi. Wkrótce będę matką. Matką? Zapomniałam cię uprzedzić, zanim wypiliśmy narkotyk. Dzięki tobie byłam wówczas w ciąży. To niesłychane. Jesteś więc w ciąży 60 lat? Tak jest. Podczas letargu nie mogłam wydać dziecka na świat. Oczywiście, skoro spałaś. Ale... Ale nie mamy czasu do stracenia. Biegnę po lekarza.
To dosyć dziwne. Julia wydała na świat dziecko liczące lat 59. To kochane, niewinne dziecię niepokoi mnie swoją długą, siwą brodą. Bądź przeklęty, ojcze. Matka opowiedziała mi historię narkotyku. Dzięki waszemu ego... egoistycznemu pomysłowi. Ja byłem smutny i marniałem, osamotniony w tej pustej, samotnie, nie mogąc normalnie żyć. To dzięki waszej egoistycznej miłości ja przychodzę na świat, kiedy trzeba się już pożegnać z tym całym padołem. I na dodatek wyglądam jak dziadek moich rodziców. Przebacz mi, mój synu. Przebacz! Nigdy. Bądźcie przeklęci. Ośmieszyliście człowieka 60-letniego, ubierając go w jakieś pieluszki noworodka. Kocham cię mimo wszystko. Tyś moim synem. Tyś moja krew. Krew Montekich. Monteki? Czy ty powiedziałeś Monteki? Bo to nazwisko wzbudza we mnie wściekłość. Zabijać? Zabijać! Zabijać! Chodź na Monteki! Mój synu, zabiłeś mnie. Umrę za kilka minut. O nieba! Co się stało? Za chwilę umrę, droga Julio Capulet. Capulet? Czy ty powiedziałeś Capulet? Bo to nazwisko. O, to nazwisko wzbudza we mnie w złość. Capulet! Chudzia na Capuletu! Zaraz umrę! Zbliżająca się śmierć oświeciła mnie nagle. Jesteśmy ofiarami naszej wspólnej miłości. Nasz syn ma po tobie krew Capuletu w żyłach. Nie mógł więc znieść widoku kogokolwiek z rodu Montekich. Wzbudziło więc to w nim odwieczną nienawiść rodową. Dlatego mnie zabił. Przeznaczenie! Dzięki swemu ojcu dziecko ma w żyłach również krew Montekich. Udusił mnie, nienawidząc Capuletów. To takie dziwne. Krew Capuletów miesza się w moich żyłach z krwią Montekich i zaczynają walczyć o śmierć Capuletom. Nie, śmierć Montekich. O, śmierć Capuletom, chodź na Capuletów. Przeznaczenie. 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 A love struck Romeo. Seen the streets of serenade. Ameryka. Laying everybody low. Oh. With a love song that he made. Karolina. Matylda. Kinga. Ania. Z wąsem. Kaja. Rafał Jankowski. I
Jankowski? Amelka! Shouldn't come around here singing up at people like that. Anyway, what you gonna do about it? Oto znajduje się pod domem na balkonie. Przepraszam. Pim! O kurde. Czekajcie, mam tu przyjętą słówkę. Karolina. Pim! O Boże! Zobaczmy, jak to wygląda. To jest dobre.